Manipuri Wari Pambi Senena Tabiriba Pumnamakpu Amu Hana Taram Noksari Ngasi Amuk Mayam Gidamakta Anauba Pungawari Ama Amuk Puduna Laksari Pungawari Sigi Mamingna Lausing Amadi Lanthum Karambana Henbage Haiba Pungawari Sini Taminarasi Pungawari Lausing Amadi Lanthum Karambana Henbage Matam Amada Sanaraba Marup Anikak Lairami Amana Lausing Amasung Gyan Laibagidamak Aduga Atopa Amaduna Lanthum Gidamak Maming Salami Marup Aniedo Matam Pumna Magta Lausinga Lanthumga Karambana Henbage Haibagi Wafamda Marai Hek Hek Jetnarami Inakunba Marup Aduna Hairami Mahi Masing Haibabu Oirabasu Lausing Laiba Nupabu Oirabasu Mangondagidi Maran Matum Laiba Nupa Amana Yamna Sathina Heli Haiba Wafam Asida Singaningai Amata Laite Wafam Setabada Lausing Laiba Marup Aduna Momon Noklami Aduga Hairami Pitribi Asida Ningthaugumna Inak Kullabasu Apangba Migidi Wafam Laite Hainaba Amasu Lai He Ishor Aihakpu Maiba Amadi Laingakpa Singdagi Kanbiyu Masida Aina Asimasu Hapsiningi He Ishor Aibu Apangba Singdagi Thoidok Aina Kunba Apangba Singdagi Kanbiyu Makhoi Anigi Yetnaba Wafamado Pak Hek Loisinba Yaramde Phol Taba Ngamdraduna Makhoi Anina Ahal Laman Kayagi Manakta Sattuna Asumba Wayel Fangnanaba Honarami Adubu Lausing Laiba Kangbuna Lausingna Lanthumdagi Heli Hairaklammi Aduga Inakunba Kangbuna Lanthumna Lausingdagi Heli Hektamak Hairaklammi Wafam Singasina Makhoi Anibu Pelhanba Ngamlamde Maram Aduna Mamai Thangda Makhoi Anina Ningthaugi Yet Thangba Pambom Oiriba Mantri gi Manakta Salami Adubu Mantri Adunasu Makhoi Anigi Luraba Wahangi Paukum Piba Ngamlamde Maram Aduna Mantrina Makhoi Anibu Ningthaugi Manakta Amuk Tharami Numit Kharanigi Manungda Nupa Aniado Ningthaugi Manakta Laknaba Hairami Ningthauna Yamna Seksina Makhoi Anigi Yetnabagi Wafamado Munna Tarami Madugi Matung Kharani Lairaga Ningthauna Sithi Amaga Loina Nupa Aniado Makhoibu Ningthaugi Manakta Tharaknanaba Mantri Adugi Mafamda Sithiedo Tharami Mantrina Ningthaugi Sithiedo Parami Amasung Sithi Mathakta Makhoibu Hatlu Haina Tharibado Ubada Ngaklami Mantri Aduna Nupa Aniedo Zenda Thazilami Nipa Ani Aduna Mara Laitraba Wahang Adugidamak Pangliba Dasadu da Makhoi Mathwayamna Nungairamde Makhoi Aniado Marai Yetnabagi Wakaldo Kauthoklami Amasung Makhoi gi Sajat Adugidamak Ningam Laklamde Makhoina Yamna Wana Zelgi Amamba Kanungda Lelami Inakun Manupa Aduna Solami Oh Aigi Laibagase Onthokna Thikreda Aigi Lanthum Mayamase Karibu Kanagadage Aina Asibana Thongjinda Ngaiduna Lairabada Aibu Awaba Asidagi Kanagumbana Kanbirabadi Aina Aigi Lanthum se Tangkhai Ama Mangonda Pigani Mana Nganglibado Magi Marup Lausing Singbaduna Tarami Mahakna Hairaklami Adu Oirabadi Nangi Wasakto Se Amada Iyu Aduga Nasagi Soitau Asingba Aduna Sega Kalamga Magi Marupta Lansilami Inakunba Nupa Aduna Seduda Magi Wafamado Masa Khaina Iraga Soitaurami Aduga Magi Marupta Pirami Marup Aduna Sedo Magi Purkhauda Chetna Hapsilami Madugi Matungda Lausing Laiba Aduna Santri Aduda Makhoibu Mantri gi Manakta Pubina ba Hairami Mahakna Haijabagi Matungina Makhoibu Mantri gi Manakta Purami Adudagi Lausing Laiba Aduna Mantrida Yamna Thamoi Sokpa Konfamda Hairami Ibungo Ngasi Numidang Wairamase Aikhoibu Hatpinanaba Aikhoina Nangonda Haijari Aikhoigi Aroiba Aningba Apamba Asidangdi Yabidaba Taubiganu
ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯤꯅꯅꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯒꯗꯕꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯈꯔꯗꯪ ꯆꯣꯟꯊꯔꯕꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤꯗ ꯈꯟꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤꯕ ꯅꯥꯏꯕ ꯖꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕꯗ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯒꯦ? ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯙꯔꯃꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯔꯒꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯈꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯍꯛꯆꯥꯡꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯗꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯔꯒ ꯇꯥꯟꯅ ꯄꯨꯕꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯅꯔꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯒꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯅꯅꯕꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯨꯀꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯅꯔꯛꯀꯤ ꯀꯣꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯨꯀꯨꯝ ꯏꯟꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯑꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯆꯦ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯨꯀꯨꯝ ꯏꯟꯗꯕ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯨꯞꯅ ꯊꯤꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯆꯥ ꯈꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯃꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯏꯕ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯎꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯕꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯁꯤꯔꯝꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯇꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯍꯩꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯁꯥꯃꯛꯄꯨꯁꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯗꯣ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯌꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯁꯤ ꯎꯍꯩ ꯄꯥꯟꯕ ꯎꯔꯤ ꯀꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ 8 ꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯆꯧ ꯑꯆꯧꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ 8ꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯦꯟꯈꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯇꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯁꯅꯨ,
mahakna thongsanu sing thibada ising sokpada amaga tattana lautanaduna imung ado yamna warami matau asumna matam khara leiraga machin manau tariat asina nongma makoi gi mapangal ado chang yengnesi kanana yamna kanba kanana yamna sonba haibado khangdoknarasi haina lepnare asum khanabadagi mayamba ahal aduna hairei aikhoi isilinau tariat leiribase punsi sima asum imung amatada punna leiminaba yaroi aikhoi khudingmak matam gi matung ina nupi thiduna yum kai panaba tawraklaga imung manung amomam lingnarakani aduna matam charingai asida aikhoigi pangal yengnaraga tongan ba yum amomam lingduna pananaba tawnarasi mayamba ahalgi wase tabada manaw nupa taruk adusu yare manaw sing aduna yarabaduda mayamba ahal duna hairei fare nakhoi taruk maksu hainari wafam ase yarabanina haujikti matau karamna aikhoi taret ki pangal ase sang yengnasi haibado amuk aihak hairage aikhoi gi pangal ase sang yengnanabagi damak umangda aikhoi tarenmak salasi aduga maduda thengnaba uri ama wangna awangba upalamgi mathakta yalaga aikhoina amamamna amuk chongkhattuna matat kaklasi asumna kaklaba matalado amuk kaigi makongi sangphamda thamnasi awangba upalda yalibo uriado kakpa ngamdaba amadi uriado kaklabasu kaigi makongi mathongda thamba ngamdaba mi adubu masamak kaigi mathongda aikhoi mayam changduna pharaga langsinsi mamai thangda matau adugumna makhoigi maraibak ado lepnarasi hainasu yanare lepnari wofam ase pangthoknaba makhoi tarenmak umangi manungda lakle asukpa mafam amada uri asauba asangba ama lairamba thengnare mado makhoi mayam changduna awangba ujau amagi mathakta kakhatlaga yankhatlure makhoi taret ado u adugi makhada famlaga ngaihak pothanare madugi matungda mayamba ahal laduna ahanba oina haudoktuna chongkhattuna thang amana uri ado matat ama kakliba uri matat ado mahakna puduna manak nakpa asukpa umang adugi mafam amada leiba kai amagi makongi sangphamda langsilure mayamba ahal asidi changyeng ase pangthokpa ngamkhre mahakki thoina asoyangam yaukhidre atai lemhoriba manaw manga adusu mathang oina changyeng ado mai pangna pangthokpa ngamkhre iton tonba taret suba manaw adudi angangsu oiri pangansu soli adubu mahak mayam punna yanakhrabanina thang ama pairaga uri ado kaknanaba chongkhatlure adubu maraibak thibana mahak masa sonbana uri ado kakpa ngamdre yanakhibagi matung ina mayamba taruk aduna mahakpu changyeng aduda soirabanina faduna puraga kai adugi makol adugi sangpham aduda langsinkhi adubu tanja adumaktada kai khara thoraktuna mayamba taruk adubu tanaduna faduna sathokhi kai singaduna mayama singado tanari ngaida manaw nupa atomba dudi lon chelaktuna mathwai hingauki